Kemana, Pak? Udah rapi lagi baik. Itu bedah-bedah rumah. Memang belum rapi. Belum kan, yang satu di baru AC, yang satu lagi di Sengkol. Ada dua, kita dapat dua nih tahun ini. Ya, Belum rapi jadinya. Belum. Terus sama ini bilangin, Bu, ibu-ibu di sini bilangin kita mau ngadain pelatihan ngebatik. Ya, di tempatnya di Batan Indah. Batik ini di kamar saya itu waktu itu dong satu. Berapa orang? 20 orang lah. Ya itu ntar si Fatimah sama si siapa itu Lala. Namanya si Lala. Gawenya kan berantem mulu. Ya, Saya ilok kan, bingung. Ya ilok kan di tempat orang berantem aja. Ya, takutnya namanya orang udah biasaan mah susah, Pan. Ya makanya ibu nih dampingin dia, jadi jangan didempetkan baik, maksudnya agak renggangan. Pisahin gitu. Iya kan di tempat orang agak enak kita ribut mah, kan. Ya, itu yang saya takutin kan itu dia di tempat orang nggak gawenya ribut bu. Iya, sama Bu Aisyah ajak itu bini juragan, dia katanya pengen coba ngebatik katanya kemarin. Lah orang kaya malah orang perlu kali anu Ya, lah. Ya mungkin pengen bisa doang dia mah kali. Ya apa pengen tahu doang gitu. Tahu deh dia mah, pengen eksis doang kali dia mah ya. Saya nyamperin itu bini juragan jadi gini. Iya, bari itu ke rumah Polala sama Fatimah ya. Oh, iya. Iya. Oh, Pak Juragan ngomel ora? Orang sama Bu Rita juga bilangin. Oh, Iya. iya udah ntar saya bilang-bilangin. Iya. Saya pada mau ya. Iya. Iya ya. Iya. Turun dulu sama benar rumah nih. Iya. Mau nyariin si Hansip kemana? Si tekel ini nih, ya? Iya. Heeh. Ya. Iya. Masa Allah banyak amat ini undangan ya. Ih, hai hai. Udah ngawinin lagi bah ini orang. Perasaan baru kemarin. Assalamualaikum. Salam. Ngapain lu pada kemari? Mak, oncom ada, Mak? Oncom, oncom siapa lu? Anak gua bagus-bagus kata oncom. Anak gua masih Abi. Iya si Abi. Ada, Mak. Orang ada. Si Abinya. Itu sendalnya ada, Mak. Udah sana lo pergi. Jangan ngajak-ngajak anak gua baik. Anak gua mau sekolah. Lu kan nomor pada sekolah. Ada ngerokok segala anak gua. Pergi sana lo. Oh ya udah, Mak. Assalamualaikum. Ini 7 bulan. 7 bulan nih. Kudu dihajatin 7 bulan juga. Yang ini apa nih yang ini nih? Apa? Ini memang bujangan nih, bujangan ini nih. Mantep. Ini perasaan udah 3 kali nih kawin. Ayo, kudu dirayain lagi baik. Mana udah bunting pun ini mah. Bener-bener dah. Hei, banyak bener nih undangan. Ngapain, Pak? Roman baca surat cinta itu. Iya, puyeng gue ini kondangan surat cinta. Kondangan tuh. Apa tuh puyeng mulu? Ini ada berapa banyak banget ini. Ini ada yang 7 bulan pakai dirayain. Ini ada yang udah 3 kali kawin. Pengen dirayain juga, ini kawin. Ini mending anak muda. Oi, aduh, pusing gue jadinya. Saudara semua lagi ini mah. Lah bukan bapak doang yang pusing. Aduh. Lah orang wadon nggak pusing, Pak. Ini banyak kondangan mah. Lebih-lebihan Iya. orang wadon mah kondangannya. Ya, itu makan kontrakan tagih. Sono. Ya, itu gak ditagih pada kosong bae tuh gimana? Lu mana ini rumah udah rapi bener. Kamu belanja sayuran tuh pada kosong. Oh, ya udah tuh. Ya udah tuh saya mau pasar dulu ya. Ya. Belanja. Ya. Dan diam di rumah, jangan ngayah bae. Tungguin. Ora, emang gua apaan? Ya udah lu hati-hati. Ya, Assalamualaikum. Salam. Mai si oncom galak amat cuman ya. Ini ngapa itu dia? Orang kasih duit ini kali mingguan. Au, gue nyamper. Padahal sendalnya mah ada, Mon. Tapi kata emaknya mah orang ada. Coba telepon, Blek. Halo. Nggak betul, Blek. Halo. Tuh, kan. Jam lu di mana, Com? Ai di rumah. Si, oh, bab itu mah ya. Malu bilang ora ada tadi. Ai, sini ke belakang, Com. Di belakang nih si Ramon. Di mana dia? Di rumah. Ih, padahal di rumah. Ngapa itu mah ya? Malu bohong, Com, tuh dosa berarti tuh. Katanya ora ada. Yuk di sini ke belakang, gua tungguin belakang. Ya. Yuk. Ada dia. Ada di rumah. Ayo gua apa itu? Mae bohong kan berarti kalau begitu. Ya, ah dosa mae itu. Pak, mau jadi Pak. Duit melulu. Mau kemana lo? Main. Main kemana? Menyamperi itu bocah yang harus menggah lo. Ih, ngajak lo pada bener baik. Mana begitu tuh? Bagi duit. Babeh mana babeh? Babeh udah pergi dari tadi. Mana bagi duit? Duit melulu lo, awas lo ngerokok lagi lo ya sama bocah-bocah yang kemarin. Iya. Buntung tuh kuping tuh bahannya. Iya parah. Ini udah deh. Assalamualaikum. Salam. Gue ke rumah gue ya tadi ya? Iya, iset deh. Kalau bener malu. Lu kali harus sopan kali ke rumah gue nya. Ayo harus sopan apa? Orang udah datang aja salam, ucap salam, jawabnya salam. Galak banget ya gue, Com, malu. Emang begitu? Tuh, Iya. malu Cam ngeliat kita tuh sebelah mata, Ble, kayaknya, Ble. Iya, kayaknya kayaknya gua dianggap kriminal banget, Com, sama emak lu. Mentang-mentang gua sekolah sampai SMP doang. Kemarin kali, gara-gara kemarin ya, yang tahun ngerokok ya. Mungkin dari situ juga. Iya. Itu galak bener sumpah itu sampai ini gua geder. Udah nih. Iya kali kemarin tuh gara-gara tahun ngerokok kali gua. Malu memang kayak gitu, Com, ya. Iya kali keturunan bapaknya kali. Galak bener, Mon. Lu bagi duit atau Com sama lu? Bagi. Yaudah, yuk jalan. Bu, dari mana? Dari pasar, RT. Banyak bener itu belanjanya, Bu. Iya. Bekal ini dagang apa ini sendiri? Dagang di warung. Oh. Iya, ngomong-ngomong besok di saya ada pelatihan nih. Pelatihan ngebatik di Batan. Iya. Bu, ngikut nggak? Banyakan nggak yang ikutnya? Ya, banyakan sih, ada Polala, Polrita, sama Fatima, pada ngikut. Pada ngikut? Ya insya Allah ya. Iya. Ntar saya izin dulu sama bapaknya. Iya boleh. Iya. Ntar kalau itu kabarin saya kalau Iya. mau. Nah, ntar saya bilang sama Bu RT dah. Iya. Ini Bu RT mau kemana? Mau ke rumah juragan, katanya bininya pengen ngikut. Pengen ngikut? Iya. Yaudah, ntar diajakin nanti ya. Iya, ayo Bu. Besok balik ya. Iya. Kurang wadon kemana sih gini hari belum pulang? Ih, ai, belum ngeberesin pisang gua. Ih, ai. Kalau ke pasar memang banyak mainnya. Aduh. Ih, aku orang udah beres ini urusan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dari mana, Bu? Lagi mau kesini, rajin amat. Oh, abang becek lah, habis hujan ya. Iya ya. Duduk, Bu, duduk. Ngomong-ngomong ada apa, Bu? Ini saya mau ngajak ibu kali mau gitu. Besok mau ada pelatihan batik di Batan. Saya habis ngebilangin itu si Lala sama si Fatimah, Porita segala. Besok. Si Lala Fatimah, Bu? Iya. Ih, orang ribut bae gawenya, ntar bikin masalah lagi di sono. Iya, mudah-mudahan jangan. Nanti di kampung orang mah kali pada punya pikiran, kali kampung dewek mah kali. Iya sih, kali-kali dia ada kegiatan begitu ya Bu ya. Iya. Istilahnya ada masukan ya. Iya, ya kali di kampung orang mah punya pikiran ya sama ribut mah. Mudah-mudahan aja lah dia berubah pikirannya ya. Kampung orang mah dia hidup malu kali. Kali begitu ya, kita coba deh dulu. Mudah-mudahan pada ini. Nah yaudah kalau gitu ibu besok mau ikut nggak? Ikut saya dah. Oh yaudah tuh kalau gitu mah. Kagak. Gua denger lo ngomong apa lo? Lah saya mah ngajak dia ngebatik kan. Ya kalau dia mau, saya mah kagak maksa. Kerjaan rumah aja kagak bener sama ngebatik segala. Alah. Iya saya mah kagak itu kan, kagak maksa. Ya jangan marah sama saya mah ngajak baik. Udah, yang lain aja. Lu aja. Apa bang? Nyoba bang. Alah, emang itu bener kemauan lo. Kalau ngumpul-ngumpul mah, kalau yang diomongin mah apa aja yang lo omongin lo. Udah, gua nggak setuju. Abang mau berseujung baik tuh kalau orang punya. Ya udah tuh kan kalau gitu mah saya mau balik. Ya udah dah, balik Pak RT. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jangan macem-macem bela. Lah, juragan udah ngajak baik-baik, dia malah marah-marah. Yang mau syukur nggak udah nggak makan. Bang, orang kalau ngomong kira-kira bang, itu kan bini RT bang. Bodoh amat ngomong pikirin. Ih, abang kayak orang nggak punya sopan santun kan malu bang. Ya. Saya yang malu. Ya lu malu, lu kagak. Abang mah begitu kan. Awas lu pergi lo. Ih bang, boleh apa bang? Kagak. Mending lu rapiin rumah lah. Lu ngepel kayak lu nyapu, ngapain kayak semua begitu biar rapi di rumah. Jangan berantakan aja. Ih, bang, boleh. Boleh, jangan. Udah sana lah. Ah, puyeng gua nggak tahu lah. Saat. Ada lambuan segala pelatihan. Nah, ada juga kepada kagak benar. Itu mau ulah si RT doang itu mah. Sama bininya tuh. Pergi ya baru pulang. Assalamualaikum. Salam. Lama amat ke pasar ngapain baik? Iya Pak, tadi saya ke pasar ketemu Bu RT. Saya mau ikut latihan batik ya. Kapan? Besok. Bis, baru bisa. Besok gue pergi kondangan. Lah, saya udah bilang bisa Pak. Nggak bisa. Besok kan gue mau pergi. Kan lu tahu gue harus pergi besok. Nggak bisa, pokoknya harus di rumah. Saya dulu mau berangkat besok latihan Bu RT. Nggak bisa. Pokoknya besok gue pergi, ini penting banget. Pentingnya penting apa sih? Kalau orang hajatan itu penting. Kalau latihan ada waktunya lagi nanti. Latihannya cuma setengah hari, Pak. Pokoknya lo bisa, lo besok di rumah. Diam. Iya, Bapak yang di rumah lah, bisa ikut latihan baik. Bisa, kan gue udah tahu itu undangan besok mah. Udah di rumah aja. Ya udah tuh lah, kalau bisa mah ketemu ke dalam. Jadi orang lanang teh ya, ketemu dewek baik. Ketahuan gua ada undangan. Ih, orang tahu baik. Penting ini mah.